arideng atum aphan Oktumbran asong atum, Religious asong atum, bang phlikep ra isi ilitum a-Karbi aphan apran endet, adai kavepin atum aphan dak karchung pisek along bang phlikep ra isi abangphu bangphi atum aphan arlun det. Non ke sining planglo, alangtum arnam planglo, Hemphu Mukrang Ira Singgi along si dodunlo. Halaso kachikimo ningkan esek pen vangbom vangbom ningkan 16 an plengtanglo. National Mon Day Observation Committee ahin pen katalon pon Karbi kurpho Lijang, Hanjang, Krungjang, Tungjang, Ijang. La kurpho atum ke labang phlikep ra isi arni pini Phre achiklo niphai 16 arni, laso ningkan esek kachoklo, laso chikimo, laso chikimo along mei chari ponbom National Mon Day Observation Committee ameiphu Sai Tokbi akehai, lapen vangrapet Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai, lapen achor Subhas Teronpi Baideo, lapen ke 20 nong Baithalangso MLA Rupsing Teron akehai, lapen ke vangrapet Karbi Anglong Autonomous Council mate local MAC Rina Terangpi Baideo pen chenglok, EM akehai kehaipi do-an, MAC akehai kehaipi do-an, Deputy Chairman, lapen ke nangkachetong dunthu abarim MLA ilitum kachinghon ai Doctor Mansing Rongpi akehai, abarim a-EM Dhoniram Tisso akehai, pen danglok dak party dhorom chipupe pin pen dak nangkachetong dunthu political party kedo-an, lapen dais along kedo, manpeng aluni kedo-an, lapen ke sorkari gaonbura hamphang asong pen kachetongdun, sorkari gaonbura manpeng kedo-an, rong asar kedo-an, lapen ke epo phurun epei phurun, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethi, lapen hamphang asong kedo-an, akaprek kaprek pen kachetongdun, Karbi Lo Kacharli Asong pen chenglok, abarim Karbi Lo Kacharli Asong, Sarthe Kramsa Simeon Rongphar pen chenglok, Longsing Tokbi pen chenglok, pen an abangphu bangphi kedo-an, Diphu pen kachetongdun, lapen Jirikindeng pen kachetongdun, Municipal Board a-Chairman, Rakro pen chenglok Ward Commissioner kedo-an, lapen press media atum. Aphrangsi Charchim Prisek along ningkan 17 pleng-etlo, laso pini chikimo rapet bang 41 abangphu bangphi atum aphan chome rakve kedoji aphan sining angsong alangtum akharjon rengdok rengni kedoji aphan ili chikimo rapet, arnam arnam rapet kevang an abangphu bangphi atum aphan kachikimo akardom pajirlo kadokave ta dei. Neli lamchak chuning si neli kipikang, laso aphrang pidamlo. Ningkan phli lo neli padun ron kevang. Lapen ke paphuthle pin pen ilitum choro le jone abarim MLA Doctor Mansing Rongpi akehai ningkan 17 lo padun ron pen kachekimo amilur, non anta alangli nangkaidun bomlang, alangliphan itum ning aklong pen alangliphan choro nangji. Alangli ta Karbi akhei aphan kachinghon binong abang pu. Don longle atum, dak aphrang lason ahem ave, open stage lapen community hall ave. Seta neli chechaklo, dak kevang pen open stage nangchimpipo, boundary wall, lapen ke solar light, lapen dak committee atum longle nanghanglo chiri pharo isi, lapen ke adai kavepin atum bangphli kere isi, laso pirthe pen kache-onang abangphu bangphi atum adon arap aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh pho pho tangka piji pulo, lata longthailo, pithailo, lapen ke alanglitum aphan tin hem kachekimji aphan, halaso tin akejoi ta pinangji pulo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen lata pichir ponlo. Athe laso charging huk apran kedam nang pini ason puthot arni neli halaso ahut Khorsing Ingti Minister, Biren Singh Engti MP, George Milik dak Chairman lo local MAC lo nelitum vang dak. Ladak damsi hadak charchi man pele dak. Neli jakong kedo-an, neli halaso ahut election thurdelang. Neli jakong kedo-an, neli kam dam choklang tame. Kachium ape pen chenglok. Lapen ke osomar atum aphan pe ri pen chenglok. Halaso ahut la arloso atum lahai ke a-blouse pen ta neli rondun long nang dak. Abarim non cha chevoi alo, halaso Premala Beypi EM, alanglitum pen si bang rapet si pidun long nang. Lasi non isi hini neliphan pinpur alo ateng pen mahai ta pangno lo. Patta bang longlelang pulo, patta pini pijire lo. Dak community fishery nangji pulo. Fishery lang ketengok kejokji aphan committee ahin pen tangdak ponlo. Latame non Madhuram Lekthe EM akehai aphan neli hukum pilo. Je pining angbong ladak keklem ponji aphan dak local MAC lapen committee, observation committee atum pen chingvai chingsam pen klem pinangpo pusi neli alangliphan hukum pi-etlo. Lasi prapjin pen name ladak klem ponpo. Lapen ke dak park nangji pulo, kejui athai nangji pulo, latame neli dak DFO atum aphan lasi kehang, PCCF dolo dak Rao lapen ke hala Rajiv Ingti, alangtum aphan hukum pilo. Dak pining action plan along kedek pon pen, dak moning pen lahai kopipi athengpi thengphrang mir along kedo-an ahormu ke-e ponji aphan neli non hukum pi ponlo. Lapen ke ladak pinpur alo dolang alangtum ajo nanglo. Kehon abang night subidar and day subidar nangpi pon nangji pulo. Council along SOPD a-budget thap pon-etlo. Ta charchi malom ningkan esek laso kachekimoji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along laso budget along thap pon nangji pu abang ke neli tenedetlo, neli mo pen senior pho, council apho atum aphan neli hukum pi-etlo. Pining a-budget abang pen abang ke dak lakh pho alangtum nangkehang ateng pen laso katalonji kachekimoji aphan ningkan esek trisek charchim along kachekimoji aphan bang phlikra isi abang pu abang pen aphan laso aphan lakh pho pho Karbi Anglong Autonomous Council pen moning ke pi ponpo pusi lamchak pi ponlo. Lapen ke mohet maiphu ahin ta neliphan dak nangthanlo, ladak kachechak ateng pen kechok tangsi ke-onglo, isi hini dolang kechunche, hala kechunche an tame Moning ke kapechun-etji aphan a-committee aphan ta neli official hangkok lapen Karbi Anglong Autonomous Council nelitum ningkan esek pen kopipi asai angdengsi klemji ma, Karbi Anglong atok ano laso kapachingthurji aphan rong sorkari gaonbura atum aphan adormaha kapebat pen chenglok, school atum aphan, non-provincialized school atum aphan adormaha kapebat pen chenglok, rong rup kapachingthurji aphan sai angdeng isi isi pen keklem ponji aphan laso ningkan esek pen Karbi Anglong Autonomous Council along chingvai ponpon. Hala dak non aphong abangke pinpur alo ateng pen lahai angton kapepleng ponji aphan ke neli bor-i ponpo pusi lamchak nangpilo. Lapen ke alangtum pinpur alo te ateng pen ningkan esek kachekimo arni, Phre achiklo niphai 17 arni ke Karbi Anglong a-office kedo-an abangke inghap chek nangji. Government holiday pinangji pusi calendar along tame pini ke Karbi Anglong Autonomous Council along office kedo-an tame inghap cheklo lapen ke government holiday declare pon-etlo pining pen abangke. Lapen ke halatum alanglitum ka-demand ateng pensi. Lasi lason kevanvedetji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kephovek bangphli kere isi adai kavepin atum aphan komatsi apran endet ma, komatsi karnut ma, hala abang CBI inquiry nangji, judicial inquiry nangji pu pen ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen tokjirsi CBI office pen chenglok, Central Home Minister office pen chenglok, Assam a Chief Minister pen Governor lapen President of India tame tokjir pen Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum pi-etlo. Lasi pini lason kephonai ma ke kopi apot ma, mo het Tilottama ta thanlo je ilitum rong asong le kechokche kali. Neli Garo asong atum ajoine pen penang amonit adai kavepin atum areng keso pen chenglok, ahem arit kipi pen chenglok, apran kedam nang ta dopiklo. Penang abangphu abidung thekdamlo. Pini dak kephonang tame ok chunpran hele Garo asong atumsi pini adai kavepin abangphu bangphi atum aphan apran enjatsi pini laso pirthe pen chi-o nanglo. Ihur isi ilitum theklonglo, Karbi pen Dimasa hele Garo asong atum, DFC pen UPDS hele Garo asong atum kachobong ajoine pen penang adai kave arong asor atum kephodun nanglo. Lasi penang abangphu bangphi atum ke Diphu an chepachong nanglo, Langmili along tame chepachong nanglo, lapen ke West Karbi Anglong tame Jirikindeng pen chenglok Kheroni along penang abangphu bangphi atum, Umrangso pen chenglok Haflong kedo atum ke lapusi nangchepachong nanglo. Lason arasi Kuki atum, hele Garo asong atum pen Karbi atum chobonglo, penang Kuki atum ta adai kavepin a Kuki atum penang areng solo apran dam nanglo, lapen Karbi atum ta apran dam nanglo. Hele Garo asong atum, Rengma Naga akhei atum pen chobonglo, lapen ke Rengma Naga laso kachobong ajoine pen hele Garo asong atum penang abangphu bangphi atum ke laso pirthe pen chi-o nanglo. Lasi chu kedamtang neli ningkan pho angbong neli penang matha parchingsi je ilitum ahet Doctor Mansing Rongpi akai kipu ason ta thaksi risim pen ke ilitum ke risim ke-ot pen ke jarkam ta ilitum chunche. Chingvai chingsai pensi ilitum chunji. chingki chethan pen chechunji, je Bharat swadhin kelong tame ilitum, independent kelong sitame ilitum violence pen kali, hele ke-ot kachesong pen kali. Non violence pen, ingsamjin pen kachesong si ilitum Bharat swadhin kelong, independent kelong. Lasi Hemprek tame ilitum, pini Hemprek amen pen ilitum, dak pini Hemprek amen pen pinan kachesong abangphu bangphi atum do-olo. Hemprek amen pen pini don rap kedam longle, chevang longle pen chenglok, kachopoi kut pen chenglok, hem rit kachikri pen chenglok, laso pirthe pen apran che-onang ta dolo. Non ilitum along do, Hemprek asong japo iluse, alangli ta kachesong apin pulo, Chomang Kro kehai, alangli ta EM manlo, ASDC party president ta alangli man-iklo, alangli general secretary ta manlo, EM ta man-iklo. Seta pini ilitum pi apotlo ma, kachechok, kachethek, hem rit kipri, kechechorcha pen ilitum ke, ilitum kemang akam, ilitum kemang kiru akam kechunche. Ilitum ingsamjin pen nangji, chingvai chingsai pen nangji, kachiningri pen nangji, lalo pulote arnisi ke ilitum jongsi ning isipet pen, ingthin isipet pen dolo pulote, border issue punon, longle pherang kerai lo, border issue pen chenglok, Hemprek issue pen chenglok, lapen Karbi Anglong atok ano kechunche an asai angdeng tame ingsamjin pen chingvai chingsai pulote, neli pini Prisek Karchim along bang phlikre isi abangphu bangphi atum aphan kachekimo, chongme phangme, rengdok rengni kedo, laso amei alongsi neli vaita klarsapo, ilitum jongsi ning isipet pen, ilitum jongsi ingsamjin pen, chingvai chingsai pen jongsi ilitum klem pulote, kechunche an asai angdeng tame, border issue pen chenglok, Hemprek tame ilitum chunvekji arnisi ke pusi neli pini bang phlikre isi laso pirthe pen kache-onang, laso kachekimo amei along neli vaita klarsapo. Seta pini inut banghini atum theklongpo, social media alongsi ketheklonglo, elong longni amei po, Karbi ansi kachechorcha, Karbi ansi kacheputhot, ne nangnelo pusi neli. Dhorom party chipupe pin pensi jongsi ilitum klemlo pulote neli pulo ke, jara asai angdeng ta chunvekji. Karbi atum awai asar atum dolo. Karbi atum kipu ke, bang aphan chorcha kamintor kaminthi atum ke, ketia ta plang un-e man un-e. Lasi alangtum atum asar vangthe ta do. Phekiri aso meme, phekiri aso rengre. Phekiri aso rengre, phekiri aso meme. Sining lengthok ta emehang kara, emehang chero po. Laga lile thuta ke kangkong chero po. Kali ba kalang don mangle atum. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Nangli ta Karbi Anglong si emehang theklo, neli ta Karbi Anglong si emehang theklo. Kechok kechok chian ke ilitum chepekeng bonbon nana. Labang phlikre isi, ladak Prisek Karchim along atai kavepin atum, laso pirthe pen apran kache-o atum along tame, ilitum party dhorom kipupe pin pen ilitum talon rapet nang ta atum, chekimo rapet nang. Ansose laso temon langno, laso huni kanti langno, Karbi Anglong pen kapedamji aphan, Karbi Anglong pen sai pin sai vangji aphan, ilitum ning isipet pen, ingthi isipet pen jongsi dolo pulote ilitum Karbi Anglong ansose munsam dopo, arnisi ke ilitum kemang 1986 a-movement pen chenglok Hemprek kehang, hala tame ilitum chunvekji, lapen border issue tame ilitum ning isipet pen ning isi tikan pen chechorcha se pin pen arjap thik pulote ilitum alongle jok ta dak pon un-e, jok ta ilitum aphan, ilitum alongle kenangthi un-e pusi neli pini dak bang phlikre isi atai kavepin abangphu bangphi atum, nokbepi nokbepo atum aphan kachekimo along neli vaita klarsa pen neli kapachini. Neli ningje o-elo, pini ke kachekimo, neli dak penan hamphang aso aphan hangji, pu Hemprek kehang pen chenglok, pu Karbi adorbar, United Mikir Hills and North Cachar District, halaso Hemprek kehang, mane District Council kehang, itum ta district nangji pu kehang. Halaso kehang apinpo, Karlitang Sarsing Teron Nangkung Hangbe, Maiphu Semson Sing Ingti, Konchunbang pen chenglok, Songbe pen chenglok, Penan Raidang Ingti pen chenglok, halahai District Council nangji itum ta. Karbi atum ta methang jutang juman do, Karbi atum ta methang penem sumpot do, Karbi atum ta methang lam iki do, Karbi atum ta methang adhorom do jat do pu kamatha, district nangji pu kehang cheng abangphu bangphi atum pini laso pirthe pen arnam planglo. Halahai akumlin pen chenglok, lapen 1986 a-movement ahut Hemprek kehang ajoine pen laso pirthe pen kache-o nang, nokbepi nokbepo atum aphan, Kon Rongpi, Dhiren Rongpi pen chenglok, Karbi Lo Kacharli Asong, halaso nelitum Central Committee klem rapet, Tiripi amei along nelitum do rapet, abangphu bangphi pen chenglok, Kari Kropi Hamren along kithina, Badong along Chandra Sing Tisso aphan adai kavepin pen Hemprek amendment kithina, Dongkamukam along Bida Kramsa aphan apran angnung pen Hemprek amendment ajoine pen lahai atum aphan kachikimoji aphan isi akumlin dak Prisek along bitek meji ma pu neli Krungsang amei prapjin pen hangji, me pulote halaso district along pen non an ladak ko-an abangphu bangphi ma doma, dak Charchim along bangphi kerai si adai kavepin pen kithina, lapen ke Rengma Naga pen kachobohong ahut Hedekar asong atum apran kedam nang, Kuki Karbi Hedekar asong atum pen ilitum rat atum kepho nang, laso pirthe pen kache-o nang, lahai nokbepi nokbepo atum aphan akumlin dak along pen bira pete meji ma pu neli Krungsai amei hang pen chekroi salo pulote, hamphang asong kedo-an chekroi salo pulote, dak Charchim Prisek alongsi kebi ponji aphan neli bor-i ponpo pusi nangtum aphan baita klaksa pen pachinilo. Don kali atum, neli ningje oilo, pini dak ningkan esek Prisek Charchim along adai kavepin atum aphan bangphi kerai si laso pirthe along kachekak nang, hala nokbepi nokbepo atum aphan neli Hemphu Mukrang P A Singja aphan Arnam aphan choningri si alanglitum karjong sining asong rengdok rengni kedo meji aphan Arnam arong pisi neli lamthe ingtonkoklo, kardom.